Ndau wuov maaih mienh muoz-doic mv gaengh daaih yietc nzunc nyungc maaih fai? Gorngv maaih nor daaih mbuo ganh mv deix laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo yietc zungv baengh orn nyei, yiem wuov norm leiz-baaix daaih taux norm leiz-baaix, mbuo aengx duqv daaih taux Tin-Hungh nyei biauv. Hnangv nor gengh longx haic bun mbuo. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv longx haic. Ziouv bun yie mbuo jiu-baang doic yietc zungv duqv Ziouv nyei baengh orn daaih taux naaiv Ziouv nyei biauv ih ndorm. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo yaac oix jiez gorn zoux leiz-baaix. Tov Tin-Hungh yaac caux yie mbuo dongh yiem, bun Singx Lingh yiem yie mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih njien-youh baengh orn orn-lorqc nyei hnyouv fu-sux Tin-Hungh, bun yie mbuo baaux nyei nzung benx ndaang nyei qiex mingh taux Ziouv nyei nza'hmien, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo koi leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor yietc zungv jiez sin souv aqv. Souv jienv mbuo baaux nzung gorngv mbuo nyei Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx aqv. Maiv gunv ziangh fai daic oc, mbuo oix nduov Ziouv Tin-Hungh benx mbuo njoux Ziouv, ndaauh kaux nyei dorngx nyei, juangc jienv baaux aqv. Ziouv zoux ndaauh kaux dorngx. Ziouv zoux ndaauh kaux dorngx, ndaauh kaux dorngx. Tin-Hungh zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbong yaac haih ndaanh dongz, domh mbong yaac haih ndaanh dongz, domh koi jiex laangc, domh koi jiex laangc, dongh nziaaux muonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex nyei waac. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv oc. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei. Bun mbuo baaux nzunc oc. Ndaauh kaux dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei norm qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndaauh kaux dorngx, ndaauh kaux dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo, Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Maiv gunv, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbong yaac haih ndaanh dongz, domh koi jiex laangc, domh nziaaux, domh koi jiex laangc, domh nziaaux muonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex nyei. Yietc zungv baaux Ziouv zoux mbuo nyei qaqv oc. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbong yaac haih ndaanh dongz, domh mbong yaac haih ndaanh dongz, domh koi jiex laangc, domh koi jiex laangc, domh nziaaux muonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex nyei. Baaux Haa^le^lu^yaa, Haa^le^lu. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx oc, bun mbuo haih hingh jiex lungh ndiev zuiz ziex nyungc nyei oc. Yie baaux borqv jienv baaux kaaix diuh, da'nyeic diuh oc, hingh jiex baamh gen oc. Yie hnyouv fungx nzengc bun Ziouv, yie oix hingh jiex naaiv norm baamh gen. Lungh ndiev buangh nzengc orqv sic, zoux bun yie maaih kuonx kouv. Hnoi-hnoi, hnoi-hnoi oix zuqc mbungh longx, oix zuqc mbungh longx, maiv dungx zoux hlo bun zuiz ganh mbuo. Zuqc ndortv gu'nyuoz diex kouv, nanv jienv nyaah diex. Oix zuqc ei oc, oix zuqc zoux ei Ziouv nyei waac, gan longx Yesu, cingx haih hingh jiex. Maiv dungx, maiv dungx kungx mauv zinh nyaanh, zoux weic yie ganh duqv longx. Maiv dungx hieh auv hieh nqox, dorh zinh hopv diex, zoux hnyouv maiv zingh. Daaux nzuonx oix zuqc cing-nzengc, cingx duqv hingh jiex. Bun mbuo baaux nzunc oc. Yie hnyouv fungx nzengc bun Ziouv, mbuox Ziouv aac. Yie hnyouv fungx nzengc bun Ziouv. Yie oix hingh jiex, yie oix hingh jiex naaiv norm baamh gen, naaiv norm baamh gen. Lungh ndiev, lungh ndiev buangv nzengc orqv sic oc, buangv nzengc orqv sic, zoux bun yie maaih kuonx kouv. Hnoi-hnoi oix zuqc mbungh longx, maiv dungx zoux hlo bun zuiz ganh nzuonx. Zuqc ndortv gu'nyuoz nyei hnyouv, nanv jienv nyaah diex. Yietc zungv baaux oc, oix zuqc zoux ei, oix zuqc zoux ei Ziouv nyei waac, gan longx Yesu, gan longx Yesu, cingx haih hingh jiex, cingx haih hingh jiex. Maiv dungx, maiv dungx kungx mauv zinh nyaanh, zoux weic yie ganh duqv longx. Maiv dungx hieh auv hieh nqox, zoux zinh hopv diex, zoux hnyouv maiv zingh. Daaux nzuonx oix zuqc cing-nzengc, cingx duqv hingh jiex baamh gen. Mbuo hingh jiex baamh gen nyei fai? Mbuo zuqc maaih wuov cing-nzengc nyei hnyouv fungx nzengc bun Ziouv Yesu nyei oc. Norm ziouc mbuo zueiz yietc duqv tov wuov fongc horc guanh cuotv oc. Ziouc mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux fongc horc. Yie mbuo lungh zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, Tin-Dorngh Diex, yie mbuo gengh a'hneiv haic norm ziangh hoc yie mbuo fongc horc yie mbuo jangx taux Ziouv longx haic bun yie mbuo, nyungc-nyungc duih yie mbuo qiemx zuqc nyei. Ziouv, yie mbuo maaih nzoih duqv longx, duqv gauh nyanc, duqv biauv yiem nyungc-nyungc maaih nzoih, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Norm ziangh hoc yie mbuo bun nzuonx tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo nqoi hnyouv nqoi eix nyei a'hneiv nyei bun. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu hlo haic nyei mbuox daux gaux. Aamen. juangc jienv baaux daaih. Daaih ganh yie Ziouv gorngv, mbuo sai gorngv yie njaaux meih mbuo lorz mienh, dangh meih mbuo mingh lorz biauv nor, ninh mbuo lemh zeiz guangc mungh ganh Ziouv mingh. Naaiv yaac njaaux taux mbuo. Naaiv yaac njaaux taux mbuo, zuqc guangc nzengc baamh gen baengh mbuo nyei jauv, ganh Yesu mingh lorz dingh laaih, mienh daaih goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu. Duqv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu, gunv jienv tin-dorngh, njiec baamh gen weic njoux longc ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziepc nzaangc jaax njoux mbuo. Njoux sieqv lorz daaih nyaanh, jangx gaax nyei mienh mingh lorz Ziouv duqv hlo. Ziouv nyei eix oix bun dauh dauh haih duqv goiv hnyouv, maiv zuqc dingc zuiz. Duqv Ziouv Yesu ganh gorngv oc. Ziouv Yesu ganh gorngv, daaih ganh yie zuonx yie zoux kuv fienx gong, zuoqc sieqv maengc haih sieqv zinh nyaanh, caux sieqv hmuangv doic zoux haengh douc zuqc. Kuv fienx Ziouv Yesu, Ziouv Yesu guangc jienv tin-dorngh njiec, jienv tin-dorngh njiec baamh gen weic njoux longc ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziepc nzaangc jaax njoux mbuo. Lungh ndiev mienh camv haic, maiv duqv haiz jiex Yesu nyei kuv fienx. Nzauh heix zaih haih piatv ziangh hoc, dongh ngaih ganh mingh zoux haengh douc zuqc. Kuv fienx nzauh heix zaih haih piatv ziangh hoc, dongh ngaih ganh mingh zoux haengh douc zuqc. Kuv fienx nzauh heix zaih oc. Nzauh heix zaih haih piatv ziangh hoc, dongh ngaih ganh mingh zoux haengh douc zuqc. Kuv fienx. Ziouv Yesu guangc jienv tin-dorngh njiec baamh gen weic mbuo oc. Naaiv se benx gengh ziepc zuoqv nyei hnamv oc. Mbuo jangx jienv ih ndorm mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo jangx jienv nduov Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo nyungc oc. Norm ziangh hoc nduov Ih ndorm aengx taux mbuo jangx taux Ziouv Yesu donx hnaangx orqc. Nduov, mbuo oix mangc gaax ih hnoi, mbuo oix muangx gaax ih hnoi Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor gorngv taux wuov nyanc mv donx singx hnaangx, yaac gorngv taux yiem wuov loz-ngaengc waac Ging-Sou, mv baac ninh mbuo fiev yietc naaiv Hipv^lu Ging-Sou naaiv, gorngv taux wuov ba'gi yungh nyei nziaamv, nduov ziec zinh ndaangc nyei jauv naaic hnangv haaix nor, ih zanc mbuo hnangv haaix nor duqv wuov. Nor mbuo doqc yiem wuov Hipv^lu Ging-Sou da'juov zaang 25 mingh taux 26. Ging-Sou hnangv nor gorngv orqc, Domh sai mienh mouz hnyangx maiv zeiz dorh ninh ganh nyei nziaamv. Ninh dorh saeng-kuv nziaamv bieqc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Mv baac Giduc maiv zuqc zanc-zanc longc ganh ziec bun Tin-Hungh. Se gorngv hnangv naaic zoux nor, se gorngv hnangv naaiv zoux, hnangv naaiv nor zoux, yiem zeix lungh zeix ndau taux ih zanc, Giduc oix zuqc siouc kouv ziex ziex nzunc aqv. Mv baac ih zanc gitv-gitv lungh ndiev aav lamh taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, Giduc daaih yietc nzunc dorngx yietc liuz, weic longc ninh ganh zoux ziec nyei ga'naaiv mietc nzengc zuiz. Aengx jaa i yiemc. Dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Fih hnangv nyei, Giduc zuqc ziec yietc nzunc hnangv weic teix mienh maanc nyei zuiz. Ninh aengx oix daaih da'nyeic nzunc, maiv zeiz weic tengx mienh teix zuiz. Ninh daaih weic njoux ging hnyouv zuov ninh wuov deix mienh. Maaih eix leiz gorngv taux zinh ndaangc sai mienh naaic, ninh mbuo dorh saeng-kuv nziaamv mingh buov ziec, hnyangx-hnyangx mingh ziec naaic, maiv tengx duqv haaix dauh duqv njoux nyei jauv. Liuz Yesu ninh daaih yietc nzunc hnangv. Ninh daaih yietc nzunc hnangv dorngx yietc liuz. Ninh daaih nyei ziangh hoc naaic ninh daaih zuoqc mbuo nzuonx longc ninh nyei nziaamv nyei, longc ninh nyei nziaamv, longc ninh nyei orv. Ninh yiem wuov ziepc nzaangc jaax naaic ninh siouc kouv oc. Ninh siouc kouv weic mbuo, weic zuiz. Ninh mv dorngc haaix nyungc zuiz, mv baac ninh oix zuqc siouc kouv daaih ndaam mbuo nyei zuiz yiem wuov ziepc nzaangc jaax, siouc nyaiv zuqc mienh gengh borqc saaux nyaiv nyungc-nyungc. Hnangv nor zoux liuz ndau wuov ninh duqv hingh mi'aqv. Ninh mv caux haaix dauh nzaeng, ninh laengz diev, diev taux dangx qiex. Hnangv nor se daaih gorngv taux ndau wuov mbuo nyanc mv donx singx hnaangx naaiv maaih eix leiz. Maaih eix leiz mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih, liuz mbuo duqv caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Liuz Ziouv Yesu ninh mbuox mbuo nyanc mv donx hnaangx nyanc taux zuov ninh aengx daaih. Zuov ninh aengx daaih, dongh ninh daaih mv nzunc naaiv ninh daaih naaic ninh daaih, ninh ndau wuov zinh ndaangc ninh daaih tengx mbuo teix zuiz. Mv nzunc ninh oix daaih tengx mbuo dorh mbuo mingh caux ninh mingh tin-dorngh. Ninh daaih dorh tengx ninh ndau wuov tengx mbuo teix liuz zuiz, ninh daaih dorh ndau wuov dongh mbuo ging jienv hnyouv zuov ninh wuov deix wuov. Maaih eix leiz dongh mv joux waac aqv. Mbuo nyanc singx hnaangx naaiv, mbuo mv zeiz naaiv guaih nyanc. Mbuo mv zeiz naaiv guaih yiem naaiv leiz-baaix dorngh nyanc liuz cuotv mingh, mbuo za'naaic bun mbuo nyei maengc zuiz longc. Hnangv nor naaic mbuo nyanc singx hnaangx naaiv maaih eix leiz gorngv mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh jienv, benx cing-nzengc nyei mienh, mbuo cingx daaih haih nyanc duqv Ziouv Yesu nyei, hopv duqv Ziouv Yesu nyei nziaamv, nyanc duqv Ziouv Yesu nyei orv. Hnangv nor naaic wuov, Yo^han Ging-Sou ninh yaac gorngv taux gorngv mbuo mv hiuv duqv nyanc baamh mienh nyei orv caux baamh mienh nyei nziaamv, hopv baamh mienh nyei nziaamv nor, mbuo mv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor duqv yietc liuz nyei maengc se weic Yesu siev ninh nyei maengc daaih zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo caux ninh juangc maengc ziangh, juangc norm sin. Juangc norm sin nor, nduov wuov mbuo nyanc liuz singx hnaangx, mbuo oix zuqc fei fangv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv, mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo nyanc singx hnaangx naaic hnangv haaix nor liuz, mbuo nyanc liuz mbuo hiuv duqv mbuo benx caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh naaic, mbuo haaix zanc oix zuqc ging jienv hnyouv Ziouv Yesu maaih norm hnoi daaih dorh mbuo. Ninh mv zeiz daaih dingc mbuo nyei zuiz aqv, mv nzunc ninh daaih dorh dongh wuov mbuo ging hnyouv wuov deix wuov. Dongh wuov mv ging hnyouv wuov deix naaic, ninh mv gorngv taux. Ninh gorngv taux dorh ging hnyouv wuov deix. Mv ging hnyouv wuov deix se hiuv duqv maaih dorngx mingh nyei, Tin-Hungh liuc leiz ziangx dingc nyuoqc nyei nyungc wuov. Hnangv nor nduov wuov ih hnoi mbuo bieqc hnyouv taux nduov wuov nyanc singx hnaangx se weic caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh. Hnangv nor nduov wuov, dongh wuov jiex liuc leiz wuov deix jiez sin. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv aac, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih fungx mengh bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Meih fungx mengh bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Maiv gunv ziangh fai daic oc. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac, yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux nzengc Tin. Bun mbuo yietc zungv juangc jienv baaux oc. Ziouv aac, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Mbuox Ziouv, Ziouv aac, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Weic meih fungx maengc bun yie. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv aac. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Maiv gunv ziangh fai daic. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac, yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yietc zungv jiez sin nor, mbuo juangc jienv baaux nzung diuh nzung oc. Mbuox Ziouv aac, yie oix haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih. Gorngv mbuox Ziouv aac, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih fungx maengc bun yie. Meih fungx maengc bun yie. Yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Tov bun Ziouv nyei hnyouv mbuox Ziouv aac. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Meih fungx maengc bun yie. Meih fungx maengc bun yie. Yie bun nzengc hnamv meih. Nzengc hnamv meih. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Maiv gunv ziangh fai daic oc. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac, yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux Tin-Hungh nyei mbuox. Yie ziangh weic, Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Haleluyaa, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Meih za'gengh longx haic, siev jienv meih nyei hungh weic njiec naaiv baamh gen cuotv seix daaih yaac nduov daic weic yie mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo ih hnoi jangx taux meih liouc meih nyei nziaamv yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo. Yie mbuo jangx taux meih nyei siouc kouv weic mv donx hnaangx. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh, zanc yie mbuo hnangv nor nyanc singx hnaangx daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo lomh nzoih nyanc. Juangc jienv hopv. Ganh nyungc deix oc, mbuo mv nangc mengh baeqc. Nduov, mbuo tiuv deix siang nyei oc, bun mbuo kuv daauh nzunc nor mv gaengh guenx. Nduov, mbuo maaih zorc jienv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ih hnoi mbuo aengx duqv juangc jienv aengx muangx Ging-Sou nyei waac. Yiem wuov Matv^taai 28:16 mingh taux 20 naaiv. Yietc hnoi jiex daaih wuov norm hlaax, mbuo haiz loz zunh doz gorngv taux Yesu paav nangh. Mv nzunc ih hnoi mbuo oix borqv jienv paav nangh mingh aengx buatc haaix nyungc cuotv. Gorngv mbuo gorngv ພະນັງ, maaih ພະນັງ, ninh aengx maaih mingh wuov douc nyei nyungc wuov, mbuo cingx daaih maaih Ziouv Yesu ພະນັງ weic mbuo. Aeqv, liuz ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh gorngv Yesu ພະນັງ daaih caux ninh sai-gorx yiem naaiv baamh gen 40 hnoi, zeiz nyei fai? 40 hnoi liuz ninh duqv buangh sai-gorx yiem norm mbong. Naaiv gorngv mbuo mangc Gong-Zoh sou yaac mengh nyei, mv baac yietc dauh mienh fiev daaih aengx ganh nyungc diqv dien hnangv nor, faaux lungh nyei ziangh hoc naaiv. Mbuo mangc buatc Yesu yiem naaiv Matv^taai naaiv, faaux lungh mbuo buatc nduov se mingh taux norm mbong daaih buangh ninh nyei sai-gorx mbuo. Liuz ninh nduov paaiv waac. Hnangv nor naaic mbuo jiu-baang naaiv, mbuo ih hnoi oix gorngv taux jiu-baang nyei jauv. Jiu-baang naaiv se benx maaih gorn-ndoqv wuonv nyei, cingx daaih haih maaih benx jiu-baang nyungc wuov. Hnangv nor nduov Yesu cingx daaih paaiv ninh nyei gong-zoh, mbuo doqc naaiv Ging-Sou oc. 16 yiemc naaiv ninh gorngv, wuov deix 11 dauh sai-gorx mingh Gaa^li^li Saengv taux Yesu heuc ninh mbuo mingh wuov norm mbong. 17, yietv buatc Yesu, ninh mbuo ziouc gueic njiec baaix ninh. Mv baac maaih deix corc hnyouv maiv dingc. 18, Yesu da'fatv deix mbuox ninh mbuo, Yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz, Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. 19, weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. 20 yiemc, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc. Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Naaiv mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo ih hnoi duqv haih longx haic nyei fienx, Ziouv mbuox nyei waac daaih taux yie mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh, Ziouv aac. Ih zanc yie mbuo oix hoqc mv douc Ging-Sou, yie mbuo kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx yie, lengc jeiv bun yie bieqc hnyouv, bun yie haih gorngv duqv mengh nyei, yaac tengx jienv jiu-baang doic haih maaih baengh orn hnyouv, nzieqc zingx hnyouv nyei muangx Ziouv nyei waac. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Ih zanc zorqv norm qangx fungx bun Tin-Hungh. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo buatc sai-gorx mbuo nzauh nyei, ninh hiuv duqv yiem nyei hnyouv ganh, yie ganh hnamv taux wuov, mbuo nyei bieiv zeiv naaic caux mbuo yiem gau naaic ninh mingh naaic, wuov mbuo daaih wuov mv hiuv duqv oix zuqc hnangv nor zoux oc. Hiuv duqv mienh ding ninh dorh mingh biopv mi'aqv. Biopv mingh ninh aengx ພະນັງ. Mbuo hiuv duqv maaih deix zungv samh soqv nyei, mv nangc oix sienx nyei aqv. Mv nangc oix sienx Yesu naaic gengh ພະນັງ fai nyungc wuov. Mv baac mbuo hiuv duqv 11 dauh sai-gorx naaiv ninh mbuo mingh maaih deix samh soqv deix nyei oc. Norm ziangh hoc Yesu gorngv heuc ninh da'fatv deix, da'fatv deix. Ninh mbuo gengh daaih taux gengh gueic jienv, maaih deix gueic jienv, maaih deix souv jienv, za'gengh baeng norm muangx longx-longx nyei. Yesu hnangv haaix nor gorngv nyei waac wuov. Hnangv nor naaic mbuo yaac fih hnangv nyei nyuoqc. Mbuo ih jaax hnoi naaiv mbuo taux leiz-baaix dorngh, mbuo muangx doz nyei ziangh hoc naaic mbuo zuqc longx-longx nyei muangx. Mbuo mv zeiz daaih nziaauc nyungc wuov. Gorngv mbuo longx-longx nyei muangx nor mbuo yaac hiuv nyei nyungc wuov. Gorngv mbuo mv muangx nor mbuo yaac mv hiuv. Hnangv mienh gorngv hnangv wuom jiex aapc diqc daanx nor, haiz liuz ziangx mi'aqv, cuotv ndau la'kuqv mi'aqv, gorngv hnyouv mv hiuv hnangv nor. Hnangv nor naaic mv deix sai-gorx naaiv mbuo mangc ninh mbuo Ninh mbuo za'gengh ndeng longx nyei, baeng normh muangx longx nyei, gengh longc jienv nyei. Mbuo ganh se nyei yiem hnangv mbuo yiem mbuo nyei biauv, mbuo ganh se nyei doqc taux Ziouv Yesu nyei waac, za'gengh maaih eix leiz haic bun, maaih eix leiz haic bun mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo Yesu caux mbuo dongh yiem nyei nyungc wuov. Ninh yietc liuz, ninh gorngv ninh, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz ni. Dongh joux waac naaiv bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Ninh faaux tin-dorngh mi'aqv. Mv baac Singx Lingh, hiuv duqv Ziouv Yesu faaux tin-dorngh mingh, Singx Lingh njiec daaih caux mbuo yietc liuz dongh yiem. Ziouv Yesu se dongh naaic. Ninh gorngv dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh tengx mienh jiex wuom nyei leiz ni. Hnangv nor naaic wuov, Yesu faaux lungh mingh, Singx Lingh njiec, yiem wuov gong-zoh mbuo buatc yietc kang jiex yietc kang wuov. Singx Lingh njiec daaih ninh mbuo cingx daaih ndau wuov, Bide mbuo cingx daaih aengx mingh zunh kuv fienx. Ninh mbuo aengx maaih yiem wuic wuov, Singx Lingh, Yesu faaux lungh mingh yiem wuic caangh laangh taux camv-bung mienh, Singx Lingh njiec wuov. Gorqv-mienh gorngv cuotv gorqv-mienh hnyangx-bung waac wuov, yiem naaic jiez gorn, yiem naaic jiez gorn, Bide mbuo jiez gorn daaih ndau wuov, gorngv Tin-Hungh nyei doz cuotv, cingx daaih ndau wuov benx gong-zoh, benx gong-zoh mv buonv sou naaiv. Mbuo gorngv yiem gong-zoh jiez gorn wuov, hnangv nor caux yiem naaic gong-zoh naaic cingx daaih maaih jiu-baang hlo jienv camv jienv camv jienv faaux, mbuo buatc hnangv nor nyungc. Hnangv nor naaic Yesu ninh mbuox sai-gorx mbuo oc, ninh gorngv, dongh ga'ndiev naaiv da'yietv naaiv ninh gorngv, Yesu mv norm hoc-dauh naaiv ninh gorngv, Yesu hnangv naaiv nor, hnangv naaiv mbuox sai-gorx. Yesu da'faatv deix mbuox ninh mbuo, Yiem lungh yiem ndau yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Ni, hnangv nor, hnangv nor naaic ndau wuov mbuo hiuv duqv taux gorngv taux hatc maaz jiu bun Yesu, Yesu aengx jiu hatc maaz bun gong-zoh. Mbuo buatc ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei longc Yesu nyei hatc maaz, longc Tin-Hungh nyei hatc maaz fu-sux Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz longc baamh mienh nyei hatc maaz. Longc Yesu nyei hatc maaz naaic, mbuo haaix nor mbuo gorngv maaih suonc hnyouv, maaih noic nyei gorngv, hnangv Yesu nor, zuotc Yesu nyei nyungc, dongh nyungc hatc maaz. Mbuo gorngv waac longx nyei, gorngv waac maaih mueix nyei, gorngv waac ndau wuov tengx duqv mienh nyei, naaiv hatc maaz, dongh nyungc hatc maaz, Singx Lingh nyei hatc maaz. Mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh nor, mbuo baamh mienh nyei hatc maaz hluo ndiangx-ndonx daaih. Meih mv muangx yie nor, yie zuqc gorngx meih aqv. Ni, hnangv nor naaic mbuo nyei hatc maaz, nyungc hatc maaz naaiv mborqv liuz mienh, mv baac mienh mv muangx. Dinh hnoi nor ninh mbuo aengx da'nqaang daaih, mbuo buatc hnangv nor mbuo ih norm baamh gen naaiv. Hnangv nor naaic Yesu ninh duqv Tin-Hungh nyei lingc, duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz, ninh mbuox sai-gorx mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh. Njaaux maanc fingx mienh. Mbuo buatc za'gengh ndau wuov, Yesu domh paaiv mv nzunc naaiv ninh za'gengh, ninh nyei sai-gorx za'gengh duqv lingc daaih ndau wuov, mingh zunh kuv fienx, yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang daaih taux mbuo, daaih taux mbuo. Yie hnamv daaih zinh ndaangc Baulo mbuo yaac funx, Yiutai Mienh yaac funx mbuo naaiv fingx mienh naaiv, ninh mbuo mv heuc mbuo mienh oc, heuc mbuo Janx hnangv oc. Mienh naaic ninh mbuo heuc Yiutai Mienh naaic, ninh mbuo ganh nduqc fingx, nduqc fingx Yiutai Mienh naaic benx mienh hnangv. Cuotv liuz naaic ninh mbuo heuc Janx. Janx naaic zinc gorngv mv fungc aqv. Hnangv nor, wuov, Yesu se daaih bun mv deix 11 dauh sai-gorx, mbuo hiuv duqv mv gaengh, se mv gaengh lorz wuov Maa^ti^atc daaih div, ninh mbuo duqv buangh zipv Yesu nyei lingc, Yesu nyei hatc maaz liuz, wuov, nqa'haav ninh mbuo cingx daaih wuov aengx yiem wuov Gong-Zoh sou wuov ninh mbuo cingx daaih aengx wuov ginv Maa^ti^atc, ginv Maa^ti^atc daaih div Yu^ndaatc nyei gong. Hnangv nor naaic wuov m'dauh naaic mbuo buatc taux ih jaax hnoi ninh mbuo porv mengh Ging-Sou, m'dauh naaic mv zeiz lengc jeiv nyei sai-gorx. Pou-tong mienh ginv daaih hnangv mbuo jiu-baang ginv, ziex sic mienh fai mv deix naaiv mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo haih ginv hnangv nor hnangv. Mv baac nqa'haav mbuo buatc wuov lengc jeiv Yesu aengx ginv dauh, Yesu faaux lungh mingh nqa'haav Yesu aengx ginv dauh. Ninh hnangv daaih mbuo hiuv nyei mv dauh naaiv. Mv dauh naaiv mbuo lungh ndiev mienh ih zanc mbuo doqc ninh nyei fienx naaic gauh camv jiex nyei. Naaiv Ging-Sou se Baulo, mbuo buatc Baulo hnangv nor duqv lengc jeiv nyei ginv daaih. Hnangv nor Baulo benx yietc dauh Yesu nyei sai-gorx se benx lengc jeiv Yesu aengx ginv daaih hnangv nor. Da'nyeic kang naaiv ninh gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Hnangv nor se ceix sai-gorx aqv. Yesu jiu mv deix waac bun ninh mbuo, paaiv mv deix waac bun ninh mbuo, ninh mbuo ziouc ei jienv zoux, ei jienv zoux. Hnangv beiv taux mbuo nyei jiu-baang oc, beiv taux mbuo nyei jiu-baang naaiv mbuo, mbuo maaih haengh douh gong oc, oix zuqc cuotv guoqv nyei gong naaiv. Mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc hnangv Ging-Sou naaiv ei jienv nyei nyuoqc, oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx, tengx ninh mbuo jiex leiz, njaaux ninh mbuo ceix sai-gorx. Hnangv nor cingx daaih haih taux mbuo oc. Yesu jiez gorn hnangv nor zoux jienv mingh haih taux mbuo. Mbuo aengx mingh zoux bun ganh norm dorngx dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov. Yie haiz mbuo jiu-baang mbuo gu'nyuoz haiz nduov mbenc jienv nduov cuotv guoqv, maaih m'sieqv dorn guanh, maaih zunh kuv fienx guanh. Mbuo jiex daaih mbuo buatc domh nauz, domh nauz ninh hnyangx-hnyangx mingh, yaac fih hnangv nyei ninh daaih mingh jienv nyei, mv baac mbuo aengx jaa maaih camv jienv faaux naaic. Buatc nduov zipv duqv nziex nduov mbuo Yesu haih koi dauh dauh mienh nyei hnyouv, buatc taux m'zing nqoi daaih buatc taux mbuo oix zuqc cuotv guoqv, zunh kuv fienx. Hnangv nor se daaih nduov buatc maaih mbuo nyei jiu-baang mienh hnangv nor jorm hnyouv naaiv, buatc nduov longx haic yaac aengx jangx taux Andrew daaih fingv mbuo. Buatc fingv norm wuic naaic, fingv mbuo naaic buatc za'gengh fingv taux dauh dauh mienh nyei maengc nyei nyungc wuov. Mbuo buatc hnangv nor. Hnangv nor se daaih nduov ih hnoi yie oix gorngv taux Yesu paaiv deix domh paaiv naaiv, buatc mbuo haih zipv duqv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc, mbuo yaac haih maaih hnyouv oix hnangv nor mingh cuotv guoqv. Naaiv se benx longx haic, longx haic. Da'faam ninh gorngv, Yie njaaux ninh mbuo, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz ni. Yesu ninh mv guangc mbuo, ninh caux mbuo yiem nyei. Mbuo mv buatc ninh hnangv. Mv baac gorngv mbuo haiz maaih njien-youh baengh orn, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac naaic taux mbuo nyei maengc nor, ninh caux mbuo yiem, Singx Lingh daaih yiem mbuo nyei hnyouv nyei. Ging-Sou nyei waac haiz longx haic daaih zorc mbuo, njaaux mbuo nor, bun cing Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv nyei. Mv baac gorngv mbuo haiz muangx haiz mv haih bieqc hnyouv, muangx mv haih hiuv, naaiv nziex mbuo nyei maengc nduov, mbuo mv zipv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo ziouc se bun zuiz yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac mv guen taux mbuo hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo hiuv duqv taux Yesu paaiv domh paaiv mv nzunc naaiv, sai-gorx mbuo ei jienv zoux. Mbuo buatc sai-gorx ei jienv zoux, cingx daaih nduov wuov jiu-baang naaic, mbuo buatc haaix norm jiu-baang naaic nduov wuov maaih yietv maaih nyeic nyei fu-sux Tin-Hungh naaic. Yiem wuov Ko^lin^to, Baulo ninh gorngv taux yiem Ko^lin^to 12 zaang 28 yiemc wuov, ninh gorngv nduov wuov Tin-Hungh orn mienh yiem wuov jiu-baang fu-sux Tin-Hungh. Fu-sux Tin-Hungh ninh gorngv da'yietv gong-zoh ni, longc jienv jiex gong-zoh naaic, mbuo mv hapc dingc cuotv guoqv. Mbuo yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz naaic mbuo cuotv ndau laangz zong mingh zoux gong-zoh, douc Tin-Hungh nyei waac bun mv sienx nyei mienh wuov. Gong-zoh joux waac naaic, mbuo haiz yiem naaiv gorngv gong-zoh, mbuo zinh ndaangc mbuo mingh gorngv sieqv, gorngv sieqv lorz mbuangz la'haaix wuov, mbuo bun dauh mienh yiem ninh mbuo laangz zuoqc mbuo nor, mbuo heuc ninh mbuo, ninh tengx mbuo naaic, naaic mbuo gorngv naaic gong-zoh, tengx naaic mbuox ninh mbuo bieqc sieqv nyei domh mienh wuov, mbuo oix mingh tov sou nzaangc fai, mbuo oix mingh njiec dingc fai, oix mingh tov nduov wuov ninh saeng. Mbuo loz-hnoi mbuo gorngv ninh saeng wuov, oix zuqc maaih dauh gong-zoh aqv. Maaih dauh mienh mbuo heuc ninh mingh mbuox, naaic se tengx mbuo zoux gong-zoh. Hnangv nor, naaiv yaac fih hnangv nyei, mbuo tengx Tin-Hungh zoux gong-zoh, mbuo oix zuqc mingh douc Tin-Hungh nyei waac bun mienh hiuv duqv taux, o, Yesu oix daaih aqv, oix daaih mietc naaiv baamh gen aqv. Meih mbuo oix zuqc daaih sienx Tin-Hungh aqv. Gorngv mv sienx nor zaih hnangv Zingh Jangx Nzung gorngv nor, oix zuqc zoux cing-nzengc aqv. Mv dungx zoux ga'naaiv hngongx, oix zuqc zoux mienh guai mienh, mv dungx mingh ndouv zinh aqv, mv dungx mingh hopv diuv aqv, mv dungx mingh hienx auv hienx nqox aqv. Ni, hnangv nor, mbuo mingh heuc mienh daaih goiv hnyouv daaih benx Yesu mienh mi'aqv, duqv Tin-Hungh nyei waac njaaux zorc daaih aqv, ninh mbuo benx mienh longx mienh aqv. Hnangv nor, naaiv se yiem wuov, mbuo gorngv taux wuov, orn mienh, orn mienh da'yietv zoux gong-zoh, da'nyeic zoux douc waac mienh, da'faam zoux fin-saeng, aengx maaih camv nyei zoux jienv mingh. Yiem naaiv buangv naaiv jiu-baang ziex sic mienh wuov, ziex sic mienh ziex guanh ziex guanh nyei wuov. Naaic Tin-Hungh orn daaih, Tin-Hungh ginv daaih. Tin-Hungh gorngv, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh orn mienh yiem jiu-baang. Naaiv se Baulo gorngv yiem wuov Ko^lin^to 12 zaang 28 wuov, ninh hnangv nor gorngv taux hnangv nor. Hnangv nor da'nyeic norm hoc-dauh. Da'nyeic norm hoc-dauh, wuov sai-gorx mbuo ei jienv Yesu paaiv nyei waac zoux. Mbuo mangc gaax hnangv nor, mv deix Ging-Sou naaiv gorngv camv haic aqv. Yie ganh nyei nza'hmien, i buo nzunc hnamv daaih maaih aqv. Mv nzunc yie aengx gorngv nzunc. Da'nyeic, sai-gorx mbuo ei jienv Yesu paaiv nyei waac zoux. Sienx Yesu nyei mienh gapv zunv yiem, maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc. Juangc jienv longc maaih haaix nyungc ndau wuov naaic dongh Yesu faaux lungh mingh wuov, Bide zunh doz. Bide zunh doz, yietc hnoi lungh ndiev maaih 3000 lengh mienh goiv hnyouv jiex wuom nyei leiz. Liuz ninh mbuo aengx ndongc naaiv dongh hnyouv jiex wuom nyei mienh benx bieqc jiu-baang, tim bieqc jiu-baang. Daaih ninh mbuo horpc fim dongh eix nyei, ndau wuov, gapv zunv yiem, maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc mangc gaax. Maaih haaix nyungc juangc jienv longc. Hnangv mbuo ih zanc, mbuo ih jaax hnoi mbuo hnangv nor zoux nor mbuo zoux mv duqv, mv baac mbuo juangc jienv yietc norm jiu-baang. Mbuo maaih haaix nyungc naaic mbuo juangc jienv, mbuo longc, maaih horpc zuqc mbuo longc mbuo nyei domh zuangx jiu-baang nyaanh, mbuo longc jiu-baang nyaanh, mv horpc zuqc mbuo lomh ninh mbuoqc gapv da'bun. Hnangv nor nyei horpc fim dongh eix nyei juangc jienv gapv zunv juangc zoux nyanc. Hnangv nor ninh mbuo jiez gorn ceix faaux, ceix jiu-baang faaux, gong-zoh mbuo horpc fim dongh eix hnangv nor. Mv nyungc horpc fim dongh eix naaiv za'gengh longx haic. Ninh mbuo maaic liangx-ndeic la'haaix. Da'nyeic ninh gorngv, ninh mbuo yaac maaic ninh mbuo nyei lingh ndeic, jaa-dingh, ga'naaiv, zorqv wuov deix nyaanh ziux gorqv-mienh qiemx longc nyei bun nqoi, bun nqoi longc. Se mv zeiz dorh mingh dapv ninh mbuo ganh nyei liemh-mbuoqc daaih, ninh mbuo mingh longc lengc jeiv funx ninh mbuo ganh nyei, se mv zeiz hnangv nor. Hnangv mbuo ih zanc naaiv mbuo maaih jiu-baang nyaanh doix zuqc ndau wuov mienh cuotv guoqv naaic mbuo mbaix njaatc deix daaih ndau wuov bun ninh mbuo dorh mingh longc nyungc wuov eix leiz loz-hnoi. Mv baac norm ziangh hoc ninh mbuo mv zeiz hnangv ih zanc ih jaax mbuo nor longc. Ninh mbuo za'gengh maaic daaih za'gengh bun nzengc ninh mbuo nyei guanh ndau wuov, haaix dauh qiemx zuqc longc, dongh wuov maaih haih longc haih dorh mingh zoux Tin-Hungh nyei gong nyungc wuov longc wuov, za'gengh siev duqv jeiv nyei nyungc wuov. Hnangv nor, hnangv ih zanc mbuo nyei jiu-baang naaiv mbuo gorngv fongc horc 10 gouv 1 gouv fai cuotv fim fai, dongh nyungc eix leiz naaiv. Mv baac mbuo zoux nyei eix leiz naaic mv hnangv zinh ndaangc ninh mbuo zoux duqv hlo. Hnangv nor cingx daaih haih ceix benx jiu-baang daaih taux ih jaax hnoi nyei hnangv nor. Naaiv se ndau wuov Ging-Sou, yiem naaiv Gong-Zoh Ging-Sou bun mbuo mengh mengh nyei buatc ndau wuov qiemx longc nyei jauv se hnangv nor oc. Da'faam ninh gorngv ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv yaac yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov. Ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv, lomh nzoih a'hneiv longc nzengc hnyouv zoux. Naaiv mangc gaax, ndongc haaix dongh hnyouv. Gorngv mbuo maaih nyungc sienx fim naaiv, mbuo ih zanc gorngv mbuo maaih nyungc sienx fim yaac fih hnangv nyei Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem nor, mbuo gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc nor, mbuo yaac fih hnangv zoux hnangv ninh mbuo nor. Nziex mbuo nyei leiz-baaix dorngh naaiv yaac ndau wuov Tin-Hungh haih ceix fuqv bun mbuo maiv dorngx zueiz mv njiec. Mbuo buatc ninh mbuo gengh dongh hnyouv hnangv nor nyei. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo hnyangx jiex hnyangx buatc mbuo ih hnyangx, samx mangc mbuo ih hnyangx ndau wuov buatc ndau wuov jiu-baang aengx gauh dongh hnyouv, gauh jorm hnyouv. Mbuo yaac duqv buatc ganh norm guoqv nyei fin-saeng daaih ndau wuov njaaux jiex mbuo, ganh norm fin-saeng yaac daaih njaaux jiex mbuo, bun mbuo aengx haih gauh nzang, gauh mengh, gauh bieqc hnyouv. Naaiv se benx mbuo haih hlo jienv faaux benx domh mienh. Mv zeiz yietc liuz zueiz jienv benx fu'jueiv hopv nyorx. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo yiem Gong-Zoh se maaih hnangv nor bun mbuo bieqc hnyouv taux dongh hnyouv nyei jauv se mangc mbuo zuotc naaiv norm nyungc zeiv nyungc. Da'feix norm hoc-dauh, dongh wuov da'nyeic norm hoc-dauh mv baac maaih qongx da'luoqc yiemc wuov. Da'luoqc yiemc, da'luoqc yiemc nziex, 47 wuov, 47 yiemc wuov. Gorngv maaih nor, gorngv maaih nor, ninh mbuo dorngc beiv nduov, mbuo ndortv beiv. O, maaih nyei. Yaac ceng Tin-Hungh. Zuangx mienh yaac taaih ninh mbuo Ziouv hnoi-hnoi bun duqv njoux nyei mienh tim bieqc ninh mbuo nyei guanh. Naaiv se haiz jangx taux mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, bun duqv njoux nyei mienh tim bieqc mbuo ba'hnyangx mbuo yaac maaih kaeqv fuqv dorc tim bieqc. Ih hnyangx mbuo yaac maaih ndau wuov yauh fuqv mbuo i hmuangv, saan wuov, saan nyaam mbuo i hmuangv tim bieqc. Mbuo buatc za'gengh longx haic bun mbuo maaih yietc norm fangx mbuo buatc dongh hnyouv. Mbuo hiuv duqv nyei fai gorngv mbuo jiu-baang dongh hnyouv horpc fim nyei jauv nor, ga'nyiec nyei mienh naaic ninh mbuo hiuv duqv maaih norm jiu-baang longx nyei. Gorngv jiu-baang gu'nyuoz nzaeng jaax mborqv jaax ceux lunc nor, ga'nyiec nyei mienh ninh mbuo gaengh sienx Tin-Hungh naaic ninh mbuo haiz nyungc fienx. Ninh mbuo haiz waaic nyei fienx, waaic haic nyei fienx oc, bun taux ninh mbuo, ninh mbuo mv daaih, ninh mbuo mv qiemx zuqc, naaic zungv gauh waaic jiex mbuo. Zeiz nyei fai? Gorngv ziangx nyungc aqv, joux waac naaic. Hnangv nor naaic mbuo mingh gorngv Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo yaac gorngv meih mbuo naaic zungv daaih caux yie mbuo daaih fih hnangv nyei. Hnangv nor naaic ninh mbuo hnangv naaiv sienx Tin-Hungh. Mv baac mbuo, Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc nyiemc mbuo ganh zoux faix mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, horpc fim dongh eix joux waac naaiv. Mv norm eix leiz naaiv se bun nqaengc nyei, bun mienh yiem gox nyei mangc mv baac buatc nyei, hnangv yietc norm dang nor, ziux jienv njang nyei, mienh buatc nor daaih aqv, daaih aqv. Mienh maaih kouv naanc mienh yaac daaih lorz aqv. Mienh buangh zuqc kuonx naanc nyei jauv, hnamv mv tong nyei jauv, mienh yaac daaih lorz Tin-Hungh aqv. Hnangv nor weic zuqc maaih jiu-baang, maaih jiu-baang maaih nyungc zeiv longx haic. Mingh maah, mingh jiu-baang haih tengx duqv meih nyei. Maaih mienh mbuo ganh zungv mv zuqc gorngv aqv. Mv sienx nyei mienh ninh mbuo ganh zungv aengx douc Tin-Hungh nyei waac bun ninh mbuo ganh nyei doic. Mingh maah, mingh lorz Tin-Hungh aqv. Yie sienx gorngv ninh mbuo ganh yaac, Tin-Hungh yaac longc mv sienx nyei mienh zunh doz nyei, mingh zunh Tin-Hungh nyei waac nyei. Mbuo zuqc mingh sienx Tin-Hungh lorqc, naaic mbuo mbuox fai? Naaic ninh mbuo ganh aqv. Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo, ninh mbuo cingx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc. Da'faam norm hoc-dauh, jiu-baang naaiv norm mbuox se lengc jeiv haic. Jiu-baang norm mbuox lengc jeiv haic. Tin-Hungh nyei jiu-baang, jiu-baang naaiv lengc jeiv se hnangv gorngv Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh benx ninh nyei mienh yaac duqv Tin-Hungh heuc daaih zoux cing-nzengc mienh wuov deix ni, dongh mbuo jiu-baang mienh aqv. Mbuo oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo zungv benx mienh heuc mbuo benx jiu-baang mi'aqv. Mbuo nyei mbuox zungv fiev jienv yiem naaiv jiu-baang, aengx fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan. Zeiz nyei fai? Tin-Hungh naaic ninh longc mbuo nyei mbuox hnangv fai? Tin-Hungh naaic ninh longc ninh guaih nduov mbuo hnangv fai? Gorngv nzaauc hnangv fai? Naaic jiu-baang naaic. Hnangv nor naaic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei jiu-baang se za'gengh longx haic, Tin-Hungh heuc lengc jeiv ginv daaih nyei, heuc daaih ginv daaih nyei wuov. Cuotv daaih oc, cuotv daaih, meih mbuo ih hnoi cuotv daaih. Meih mbuo mv cuotv nor, mbuo ndortv deic nyuoqc aqv. Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv mbuo. Naaiv se benx longx haic bun mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jiu-baang naaiv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, ziouc benx ninh nyei mienh, yaac duqv Tin-Hungh heuc daaih zoux cing-nzengc mienh wuov deix. Ni, hnangv nor naaiv benx nduov, benx longx haic nyei mbuox, lengc jeiv haic nyei mbuox. Yie mbuo Ti^mo^tai naaiv ga'ndiev naaiv da'nyeic naaiv ninh gorngv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Ni, Tin-Hungh nyei jiu-baang oix zuqc hnangv haaix nor yiem. Jangx jienv oc, Tin-Hungh nyei jiu-baang oix zuqc hnangv haaix nor yiem. Jiu-baang zoux zien leiz nyei ndeuh caux gorn-ndoqv. Yie haaix zanc yaac jangx jienv deix i joux waac. Jiu-baang joux waac naaiv jaaix haic, mv zeiz guaih pou-tong, lengc jeiv haic nyei nyungc wuov. Zien leiz nyei ndeuh caux gorn-ndoqv. Gorngv meih zoux gorn-ndoqv, meih zoux zien leiz nyei ndeuh, meih naaiv jiu-baang gu'nyuoz naaic, meih maaih Tin-Hungh wuonv haic nyei gorn-ndoqv nyei. Zien leiz aqv. Tin-Hungh naaic mv gorngv baeqc aqv. Caux gorn-ndoqv. Ni, hnangv nor naaic mbuo naaic hnangv nor nyei. Mbuo naaic yiem jienv norm dorngx nyei. Jiu-baang naaiv, mbuo zuqc se oix bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh longc nyei fai? Hnangv nor naaic mbuo nyei maengc naaic mbuo mv haih bun Tin-Hungh longc mbuo, mv haih bun wuov zuiz longc mbuo, mbuo zuqc bun Tin-Hungh longc mbuo. Hnangv nor, mbuo yaac oix zuqc zoux hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo naaic benx wuov lengc jeiv nyei mienh. Mbuo zuqc zoux sic daaih bun mienh zieqv duqv mbuo lengc jeiv nyei mienh. Yie jangx zuqc zinh ndaangc maaih dauh dorc ninh longc Janx oc, longc Janx ndortv mi'aqv lorqc. Yie mbuo mingh tengx ninh maaiz jai. Ninh gorngv mbuo fiou doz nyei mienh nor, ninh mv gorngv Yesu mienh oc, ninh gorngv mbuo fiou doz nyei mienh. Longx haic oc, mbuo fiou doz nyei Janx nor, ninh mv gorngv mbuo mienh lorqc, ninh gorngv Janx. Fiou doz nyei Janx, longx haic. Yie gorngv, haaix nyungc laac? Ninh gorngv sienx Yesu nyei mienh wuov, ninh mbuo heuc fiou doz nyei mienh. Hnangv nor naaic wuov benx longx haic, longx haic norm mbuox lengc jeiv haic. Mbuo gorngv mbuo naaiv guaih haiz mienh gorngv fai naaiv guaih wuov mbuo ganh doqc fai mbuo mv corngh naaic, m'deix naaic maaih yietc nyungc eix leiz bun mbuo haih mapv mueiz. Mv baac gorngv mbuo corngh, gorngv mbuo hnamv, gorngv mbuo manc-manc fei fangv oc, wuov nor mbuo bieqc hnyouv aqv. Bieqc hnyouv naaic mbuo haiz maaih mueiz maaih eix leiz haic bun mbuo. Liuz wuov mbuo za'gengh haiz oix mbuoqc Tin-Hungh gunv mbuo, oix Tin-Hungh zorc mbuo oc. Mv baac mbuo hiuv duqv mbuo baamh mienh naaic, mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv yiem benx wuov Ging-Sou gorngv mv dunh yunh. Mbuo baamh mienh naaic benx zuiz-mienh mv dunh yunh. Mbuo oix zoux ndongc haaix longx mv baac mbuo nyei apv eix naaic caux mbuo borngz jaax. Mbuo hnoi-hnoi oix zuqc borngz jaax, caux mbuo nyei, caux zuiz borngz jaax. Hnangv wuov Hipv^lu Ging-Sou gorngv nor, m'deix zuiz naaic luc daaih nyau jienv mbuo, heuc mbuo ei longc mbuo nyei apv eix zoux naaiv zoux wuov, zoux naaiv zoux wuov. Hnangv nor naaic mbuo oix zuqc borngz ni. Mbuo dauh dauh mienh naaic mbuo zuqc hnoi-hnoi borngz deix ปัญหา naaic, yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc, lengc jeiv nyei jiu-baang, zoux zien leiz nyei ndiouh caux gorn-ndoqv bun mbuo. Jiu-baang naaiv se Tin-Hungh nyei jiu-baang, mv zeiz haaix dauh nyei jiu-baang. Seattle jiu-baang naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mbuo se benx Tin-Hungh nyei jiu-baang hnangv nor. Hnangv nor wuov aengx mangc da'feix kang. Da'feix kang hoc dauh gorngv, jiu-baang oix zuqc maaih horpc fim dongh eix nyei yiem. Naaiv se Baulo njaaux jiu-baang, njaaux E^fe^so jiu-baang. Mbuo yaac fih hnangv nyei, oix zuqc zuotc jiu-baang. Jangx mbuo zuotc gong-zoh mbuo, zuotc gong-zoh mbuo jiez gorn ceix jiu-baang. Ih zanc Baulo yaac fih hnangv nyei, Baulo goiv hnyouv daaih. Yiem E^fe^so jiu-baang Baulo duqv goiv hnyouv daaih. Baulo yiem wuov loh fiev fienx bun norm jiu-baang. Baulo yiem wuov loh se weic fu-sux Tin-Hungh, weic hnamv Tin-Hungh mingh zunh kuv fienx oix zuqc wuonx loh. Liuz ninh fiev yiem naaiv zeiv fienx. Ziux wuov nor, mbuo mangc da'yietv da'nyeic nor ninh gauh mengh baeqc, mv baac yie longc naaiv da'faam bun mbuo mingh taux da'faam, mingh taux da'faam da'hmz naaiv. Hnangv nor ninh gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Hnangv nor naaic jiu-baang naaic oix zuqc maaih hnangv nor nyei jiu-baang. Gorngv jiu-baang mv maaih, mv maaih ndongc wuov horpc fim dongh eix nyei hnyouv nor, mv benx hnyouv jiu-baang nyei. Tin-Hungh mv ceix fuqv njiec jiu-baang nyei. Tin-Hungh oix ceix fuqv njiec nor jiu-baang horpc fim dongh eix. Yie sienx gorngv mbuo jiu-baang zoux bieiv nyei mienh, jiu-baang doic yaac fih hnangv haiz camv hnyangx aqv. Mbuo haiz, haiz sekv-sekv wuov, haiz mv maaih haaix nyungc ndau wuov daaih ndau wuov nyauv ceux lunc ndau haaix duqv i ziex hnyangx aqv orqc. Ndau wuov nyauv se dongh wuov COVID daaih nyauv tengx mbuo, mv baac mbuo borngz hingh mi'aqv. Mbuo duqv borngz hingh COVID mi'aqv. Ih zanc ndau wuov mv maaih haaix nyungc daaih ndoh mbuo, mv maaih haaix nyungc daaih nyauv mbuo, mbuo haiz kungx haiz maaih ndau wuov horpc fim dongh eix nyei jauv. Hnangv nor, hnangv nor cuotv haiz jienv daaih hnangv nor, haiz maaih baengh orn, maaih orn-lorqc se hnangv nor. Mbuo henv nor yaac weic hnangv nor. Mv baac gorngv mbuo haiz sekv-sekv, haiz mv maaih haaix nyungc daaih la'nyauv, mbuo ziouc za'naaic ndau wuov la'kuqv Tin-Hungh. Maaih deix haih la'kuqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv, jangx jienv Yesu nyei waac, ninh yietc liuz caux mbuo dongh yiem. Mbuo oix zuqc mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, fu-sux Tin-Hungh. Oix zuqc maaih horpc fim dongh eix nyei jauv naaiv, mbuo oix zuqc zaangv naaiv. Gorngv mbuo naaiv guaih faaux daaih gorngv waac daaih bun mienh mv bieqc hnyouv nor, jiu-baang naaic ninh mbuo muangx mbuo zunh doz oc. Jiu-baang naaic ninh mbuo muangx mbuo zunh doz nor, mbuo bieqc daaih, bieqc faaux daaih haiz mbuo gorngv nyei waac gorngv la'ngopv nyei jauv fai guaix nyei jauv nor, jiu-baang mv bieqc hnyouv doz aqv. Duqv naaic ninh gorngv haaix nyungc ga'naaiv, duqv ninh zoux haaix nyungc ga'naaiv mv bei hnangv nor. Hnangv nor naaic wuov, taan Ging-Sou nyei mienh oix zuqc faix fim nyei, gorngv waac daaih oix zuqc bun mienh bieqc hnyouv taux nyei. Gorngv waac mv gorngv zaqc nor, haiz haaix nyungc waac-huv daaih daaih, mbuo aengx za'naaic yiem naaiv gorngv waac-huv fai liuz nor, mienh muangx doz nyei mienh mv bieqc hnyouv aqv. Hnangv nor mv maaih horpc fim aqv. Hnangv nor, ninh gorngv maaih, da'nyeic wuov ninh gorngv maaih nduqc norm sin yaac maaih nduqc dauh Singx Lingh, hnangv Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih maaih nduqc nyungc maaih lamh hnamv ni. Hnangv nor naaic jiu-baang maaih lamh hnamv se hnangv nor nyei. Maaih nduqc norm sin, maaih nduqc dauh Singx Lingh, maaih nduqc dauh Tin-Hungh, maaih nduqc nyungc doz. Da'faam ninh gorngv maaih nduqc dauh Ziouv, nduqc nyungc doz sienx, maaih nduqc nyungc wuom nyei leiz jiex. Mbuo maaih mbuo nyei gorn-ndoqv, maaih hnangv nor mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv, mbuo jiu-baang naaiv, mbuo mv maaih ganh dauh, mbuo mv maaih ganh i dauh Singx Lingh fai i dauh Yesu fai i dauh Tin-Hungh fai. Mienh daaih nduov mbuo, mbuo daaih maaih hnangv nor, maiv daaih nduov duqv mbuo zuqc nyei aqv. Yesu, mbuo buatc haiz fienx gorngv Janx-Kaeqv deic-bung maaih dauh m'sieqv dorn daaih gorngv ninh se benx Yesu ni, haaix maaih jaav leiz hnangv nor cuotv. Ganh norm jiu-baang gorngv, yiem mbuo naaic norm jiu-baang naaic hnangv nor nor la'haaix, mv maaih Singx Lingh caux mbuo yiem fai? Mbuo yaac mv dungx muangx. Da'faanh mbuo ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, mbuo yiem haaix, Tin-Hungh yiem wuov. Mbuo mv dungx muangx haaix dauh daaih gorngv-baeqc nduov mbuo. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo maaih nduqc dauh hnangv, nduqc dauh Ziouv, nduqc nyungc wuom nyei leiz jiex hnangv, maaih nduqc dauh Singx Lingh hnangv. Hnangv nor naaiv se bun mbuo bieqc hnyouv taux mbuo sienx se hnangv nor, Yesu paaiv sai-gorx se mingh zoux mv deix gong naaiv, njaaux mienh jiex wuom nyei leiz, dengv Diex, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh wuov. Nzutv nor waac, Giduc gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc bun sin daaux duqv horpc, yietc hlamh yietc hlamh bangc nyatv daaux jienv benx yietc norm sin. Sin zaangc nyei nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gong wuov zanc, laanh ziouc hnamv laanh, sin yaac manc-manc hlo ceix ganh jiex daaih. Jiu-baang hlo se oix maaih bun mbuo wuov bieqc hnyouv taux mbuo sin zaangc naaiv gapv jienv yietc hlamh yietc hlamh wuov. Gorngv mbuo mv bieqc hnyouv naaic nor, buatc mv dauh hnangv mbuo buoz-ndoqv naaiv, gauh hungh hec gorngv mbuo buoz-ndoqv maaih biaa norm buoz-ndoqv naaiv mv fih lomh, zeiz nyei fai? Mbuo nyei sin zaangc naaiv mv fih hnangv. Maaih deix meih zoux zaux-benv fai? Maaih deix meih zoux m'nqorngv ndo wuov, zoux m'normh fai? Zoux nzuih fai? Zoux buoz fai? Zoux m'zing fai? Zoux mbu'zorng fai? Ni, mbuo mbu'zorng, mbuo sin zaangc maaih ziex norm mbuox. Mbuo yaac benx wuov Giduc nyei sin naaic, mbuo yiem Giduc nyei sin nyei, Giduc zoux mbuo nyei m'nqorngv aqv. Hnangv nor naaic wuov, gorngv mbuo yiem duqv horpc mbuo nyei dorngx, mv dungx horpc zuqc meih zoux zaux-benv mv baac meih oix mingh youh jiex mba'dauh fai youh jiex nzuih fai, naaic yaac maiv haih, meih yiem mv zuqc. Liuz nor mv haih daaux jienv yietc hlamh yietc hlamh wuov nyei. Meih yiem mv zuqc dorngx nor, mbuo ziouc maaih yiem naaic wuov Yesu nyei sin borngz jaax. Hnangv nor naaic Yesu oix nyei fai? Mbuo yiem ninh nyei sin borngz jaax naaic, meih zoux buoz meih oix mingh gunv jienv zaux fai? Wuov, meih nyei nzuih oix mingh gunv jienv ganh norm m'zing fai? Wuov, hnangv nor naaic meih ziouc yiem mv horpc dorngx nor, meih ziouc mv haih benx yietc hlamh yietc hlamh nyei gapv jienv aqv. Hnangv naaic jiu-baang ziouc mv haih hlo aqv. Fungx maaih nzaeng, kungx maaih la'nyauv nyei sic hnangv. Hnangv nor cingx daaih wuov loz-hnoi mienh gorngv, meih nduqc norm buoz-ndoqv donx duqv dieh nzoih nyei aqv. O, 10 norm buoz-ndoqv donx duqv dieh nzoih nyei aqv naaic. Yie ziouc gorngv yie seix donx naaic yie hnangv nor mingh an daaih njiec nyei. Ninh mbuo gorngv mv zeiz lorqc, oix zuqc hnangv nor. Ni, hnangv nor naaiv nduqc norm mbu'ndoqc ndaauv taux hnangv nyei aqv. Meih oix zuqc bangc, oix zuqc bangc, oix zuqc bangc, oix zuqc bangc. Hnangv nor nyei, meih tengx yie tengx meih gapv jienv benx yietc norm sin. Mbu'ndoqc nyeiz dauh naaic nziex ninh haih gorngv ngutv nor mv bei oc. Mbu'ndoqc ziangv dauh nziex ninh gorngv meih oix zuqc zoux naaiv oc. Meih mv zoux nor mv duqv oc, fai paav gong mengh nyei dauh wuov. Mbu'ndoqc ndaauv dauh nziex ninh haih gorngv duqv waac longx haic hnangv diamond nor jaaix nyei, haih bun mienh bieqc hnyouv nyei fai? Mbu'ndoqc ziangv dauh naaiv ninh hnangv nor mv baac ninh haih mingh tengx duqv ganh nyungc nyei, mangc ganh nyungc duqv nyei. Mbu'ndoqc dorn naaiv ndoqc naaiv faix naaiv ninh mingh, ninh zoux duqv nzengc gong mi'aqv. Duqv naaiv aqv. gapv jienv yietc hlamh yietc hlamh, maiv dorngx nzaeng. Haaix nor ziouc maaih maanc ceix mbuo jiex daaih, hlo daaih. Jiu-baang henv naaiv hnangv nor nyei. Gorngv jiu-baang mv maaih hnangv nor nor, zoux zaux mv baac yie oix zoux mbu'juonh fai? Hnangv nor dangh gorngv yie zoux m'zing fai yie mv oix jiez sin aqv. M'zing ninh gorngv oix njormh haic, zoux mv haih mingh aqv, zoux gong mv mingh aqv. Maaih dauh gorngv yie oix yangh jauv lorqc, zaux mun daic ni. M'zing baeqc nongx jienv hnangv, zaux mv jiez sin mv haih mingh. Hnangv nor naaic cingx daaih wuov mbuo yietc sin naaic oix zuqc maaih dorngx yiem duqv horpc daaih gapv jienv, gapv jienv nor zuqc yietc hlamh yietc hlamh wuov. Hnangv nor, naaiv se wuov mbuo buatc yie haaix zanc yaac dorh mv yiemc Ging-Sou, E^fe^so 14 zaang 16 yiemc naaiv daaih zoux ndutv nor. Naaiv benx longx haic. Yie haaix zanc yaac wuov jangx taux mv yiemc Ging-Sou gorngv jiu-baang horpc fim dongh eix nyei nor, mbuo yiem duqv horpc, daux duqv horpc dorngx, mbuo mv nzaeng, mv nzaeng, mv maaih hnyouv nzaeng, mv maaih nzaeng nyei jauv nor, mbuo jiu-baang ziouc baengh orn aqv. Baengh orn nor Tin-Hungh ziouc ceix fuqv aqv. Ceix fuqv mbuo ziouc lorz duqv buatc gong zoux aqv. Hnangv nor, hnangv nor wuov mbuo daux gaux.